Wel, bore da i chi gyd. Dwi'n deall o yr wybodaeth dwi'n cael am Facebook ac YouTube bod yna bobl yn gwylio bore yma, so croeso cynnes i chi ata ni. Unwaith eto, dau o'n ni sy'n yr adeilad bore yma. Mae'n braf cael eich cwmni chi dros y cyfryngau modern, fel mae Dennis yn ei galw nhw, y cyfryngau ffansi yma. Ond mae'n dda cyfarfod, wrth gwrs heddiw, dyn ni'n cyfarfod ar Sul y cofio gwahanol iawn i'r arfer oherwydd yr amgylchiadau. Ac wrth gwrs ar yr adeg yma, dyn ni yn meddwl am bobl sydd yn meddwl am eu colled, o fewn eu teulu ac yn y blaen. Ac wrth gwrs heddiw yn yr Oedfa, fyddwn ni ar y diwedd yn troi at fwrdd y cymyn. A un o'r pethau dyn ni'n cofio wrth droi at fwrdd y cymyn yw bod ni'n dod at arglwydd sydd yn gwybod beth yw colli a gwahanu. So dewch i ni gofio hynny. Fel dwi'n sôn, fyddwn ni'n dod at y cymyn maes y law, felly os ydych chi heb wneud yn barod, plis cofiwch estyn bara a gwin neu beth bynnag cyffelib ydych chi am ddefnyddio ni le fe yn barod ar gyfer yr cymyn fydd yn dilyn ar ddiwedd yr Oedfa. Un neges bach i'r plant sydd yn gwylio. Mae'n ychydig bach o spoiler alert i'r oedolion fan hyn, achos dwi'n rhoi rhyw fath o sneak preview o un o'r pwyntiau yn y bregeth. Un o'r pethau fyddwn ni'n edrych arno yn y bregeth ydy sut ni'n gweini, sut ni'n gwasanaethu. A beth sy'n licio i chi fel blant wneud ydy meddwl am ffyrdd gwahanol ydych chi'n medru gwasanaethu rhywun arall, sut ydych chi'n medru helpu rhywun. Mwyn i ni ddysgu falle pethau ymarferol y gallwn ni wneud i wasanaethu pobl eraill ac i helpu pobl eraill. So os ydych chi'n lli meddwl am hwnna, helpu rhywun i wneud i siopa neu beth bynnag. Chi'n gwybod, yma adre neu i ffwrdd, os ydych chi'n meddwl am rhywbeth fel yna, gnewch lun ohono fe ac anfonwch i Rhys mwyn i ni falle gweld rhai o'r pethau yna ar ddiwedd yr Oedfa. Mewn munud, dyn ni'n mynd i gael yn can gyntaf, ond yn gyntaf, dewch i ni jyst gair byr o weddi i gyflwyno'r cyfan i Dduw. O Dduw ein tad, dyn ni'n diolch i ti am y cyfle i ddod ata ti bore yma. Dyn ni'n diolch i ti di fod ti'n un sydd yn caru ni, yn un sydd yn ffyddlon i ni, yn un sydd yn croesawu ni, yn haeddiant Iesu Grist. A felly dyn ni'n dod. Dyn ni'n dod yn bywydau ar agor o dy flaen di. Dyn ni'n dod a'n calonau'n agored i dderbyn yr hyn rwy ti eisiau deud wrthon ni bore yma. Bendithian ni nawr. Yn enw Iesu Grist yn Arglwydd. Amen. So ni mlaen nawr i'r gan gyntaf sydd yn atgoffa ni yng daioni a ffyddlondeb Duw. Bydd garafiwr yw trigaredd byth yn methu drwy nyddiau oll, rwy'n ddiogel yn dy law. O'r eiliad pan rwy'n deffro, nes i'm rhoi fy mhen i lawr, fe gana fi am ddaioni fy niw. Ar hyd fy oes ti sydd yn y ffyddlon, ar hyd fy oes fe fiost mor dda, a phob un anadl sydd gen i fi, fe gana fi am ddaioni
Wel, ie wir. Amen ynddo. Mae'n dda cael yn atgoffa o rai pethau pwysig ynglyn â'n perthynas ni efo'r arglwydd a i ddaioni a diolch am y geiriau yna, a'r gan yna, a'r addoliad yna. Wel, dwi am dreulio chydig bach o amser jyst yn wneud chydig o gyhoeddiadau nawr. Fel o'n dweud, fydd yna gymyn ar ddiwedd yr Oedfa, felly please cofiwch am hynny. Un peth fydd yn digwydd cyn y Sul nesaf, wrth gwrs yw, rhai yn fyddwch chi wedi gweld mae'n debyg ar Facebook ac yn y blaen, di Sadwrn nesaf am 6 o'r gloch, dyn ni'n hostio quiz Tir Fund. Nawr, dyn ni'n cynnal quiz bob blwyddyn yma yng Nghaersalem, ond heddiw yn defnyddio'r dechnoleg, ni yng Nghaersalem fydd yn hostio'r unig un Cymraeg sydd i'w gael, a wedyn dyn ni'n gwahodd pobl o unrhyw eglwys i ymuno â ni. Ac os ewch chi ar wefan Caersalem am yna slais a Tir Fund ac yn y blaen yna, fe gallwch chi fynd i'r ddolen ac yn fanna fyddwch chi'n lli cofrestru achos dyn ni angen gwybod faint a pwy sydd yn dod, a fydd y gyfle fyna hefyd i chi roi. Am y rhoi tuag at gwaith Tir Fund yn agos iawn at ein colonnau ni fel eglwys. Gyda hynny, dan sylw, mae yna gasgliad gyda ni heddiw a Sul nesaf tuag at Tir Fund. Dyn ni'n gwneud casgliad bob blwyddyn, ond fydd unrhyw rhoddion testyn sy'n cael ei roi heddiw a unrhyw rhoddion trwy ddefnyddio give.net yn mynd at Tir Fund. Ond os ddilynwch chi'r ddolen yna ar y wefan i'r manylion ynglŷn â Tir Fund, fydden ni'n ddiolchgar iawn fod yn cydweithio gyda chi'n cyfrannu at waith y mudiad. A cofiwch y quiz, mae'r quiz yn hwyl bob blwyddyn. A ni'n edrych ymlaen, gan i weld os yw'r cwestiynau yn rei anodd eleni. Ond fydd hi'n hwyl treulio amser cymdeithasol gyda'n gilydd hefyd. Ond ni'n sôn bod hwnna nos Sadwrn. Wel, Dydd Sul nesaf, nawr bod y cyfnod y clo bach yma wedi gorffen, dyn ni'n cael dod yn ôl i'r drefn yna lle mae rhai ohono ni o leia yn medru dod yma i'r adeilad i gyd-addoli. So fydd y trefniadau fel o'r blaen bod yn hollol ddiogel, dyn ni'n cyfyngu ar y niferoedd, yn dibynnu ar faint o grwpiau teuluol fydd yma. Mae'n siŵr fydd e'n bosib ffitio'r i'w 8 ar 20, falle 5 ar 20 i 8 ar 20 o bobl. Os ydych chi yn dymuno dod, fysach chi'n cysylltu â ni, please, naill ai ar e-bost trwy gysylltu â ni ar oedfaon @caersalem.com neu drwy ffonio fi a Lowri. Fydd yn lle i bawb, a wrth gwrs, os ydych chi'n fwy cyfforddus adre, mae'r oedfa adre yr un mor werthfawr ag ydy'r un yma. Felly, please, pidwch a teimlo unrhyw bwysau i ddod, ond os ydych chi'n dymuno dod, a os oes yna fwy na 8 ar 20 neu 9 ar 20 dod, falle byddwn ni'n gofyn i'r rhai o'ch chi os ydych chi'n hapus, falle i aros adre am wsnos i mwyn i bobl eraill ddod. Ond dyn ni'n edrych ymlaen, mae'n brofiad gwahanol iawn, wrth gwrs hyd yn oed i'r rhai o'n ni sydd yma, ond dyn ni'n edrych ymlaen i weld rhai wyneb yn wyneb neu fwgwd wrth fwgwd Sul nesaf. So dyna, dwi'n meddwl, ydy'r cyfan o'r cyddiadau. Rhywbeth arall, Rhys? O, mae yna, sorry. Right, sorry, rhag bod fi'n camarwain. Mae eglwysi eraill yn cynnal y quiz, ond os nad ydych eglwys chi yn ei gynnal, mae croeso i chi ymuno gyda ni. Okay. Reit, bron i fi roi'n rhoed yn yma, so diolch i Rhys, tu nôl i'r ddesg fyna, ddigon pell i ffwrdd yn cadw trefn arna i. Reit, o fod wedi cael y pethau trefniadol na gyd allan o'r ffordd, dewch i ni just plygu pen mewn gweddi nawr, dewch i ni droi at Dduw. Arglwydd Dad, dyn ni'n diolch i ti am dy gariad di. Dyn ni'n diolch i ti am dy ofal di drosto ni. Dyn ni'n diolch i ti am y cyfle, hyd yn oed yn cartrefu'n hunain, i ni ddod i fewn i dy bresenoldeb di gyda'n gilydd. Dyn ni'n dod fel dy bobl di i geisio dy wyneb di. Dyn ni'n dod fel dy bobl di i wrando ar dy air di. Dyn ni'n dod fel dy bobl di i dy addoli di. Arglwydd, rho'r ysbryd lan i ni bore yma, i'n helpu ni i wneud hynny.
Helpu ni glywed y lais di heddiw. Mewn byd sydd mor ddryslyd. Mewn byd sydd mor dywyll weithiau. Mewn byd lle heddiw dyn ni'n cofio am golledion, am ryfeloedd, am deuluoedd yn cael ei chwalu. A dyn ni'n cyflwyno'r byd yma sydd wedi torri i dy sylw di. A dyn ni'n gofyn Arglwydd i ti weithio yn y byd yma. Dyn ni'n gofyn i ti ddefnyddio dy bobl di, defnyddio ni i estyn allan at y byd yma o'n cwmpas ni. Gyda dy gariad di, gyda dy ras di, gyda dy gyfiawnder di, gyda dy drigaredd di. O Arglwydd Dad, bydd gyda ni nawr. Ac arwain ni'n mhellach yn yr oedfa yma. Yn enw Iesu. Amen. Iawn. Wel, mae'n dda cael y cyfle i rannu o air Duw gyda chi heddiw, a fel ydych chi'n gwybod, be fydda i'n neud heddiw fydd parhau efo ail ran y neges nath Rhys ddechrau y Sul diwetha. Ac os na welsoch chi y neges yna, fyddwn ni'n eich annog chi i fynd ar YouTube neu Facebook neu lle bynnag i wrando eto ar y neges yna. Ac os gynnwch chi ddim llawer o amser, fyddwn ni hefyd yn eich annog chi i wylio'r fideo bach nath Rhys gynhyrchu ynglyn â'r pwnc o wneud disgyblion unwaith eto. Mae hwnna ar gael ar YouTube a Facebook a 4 munud ydy e. Ond mae'n esbonio'n dda iawn y cefndir i'r negeseuon yma. Ac yn cyflwyno y 4 eg yma. Dyn ni'n rhannu efo chi, wnaethon ni'n neud Sul diwetha, dyn ni'n parhau Sul yma. A'r 4 eg, wrth gwrs, ydy gweddi, gwreiddio, galwad a weini. Nawr, pam dyn ni'n pregethu a rhannu yn gyhoeddus fel hyn, dyn ni'n amlwg yn pwysleisio gwahoddiad Iesu Grist i bob un. Ond mae'n bwysig gofio bod hwnna'n wahoddiad gwahanol. Nid gwahoddiad i berthyn i rhyw glwb ydy e. Nid gwahoddiad i ymddiddori mewn rhyw hobi neu i berthyn mewn rhyw gymdeithas ydy gwahoddiad Iesu. Ond mae'n wahoddiad i fywyd. Bywyd newydd o ansawdd gwahanol. A mae yna lot o ffyrdd gwahanol o ddisgrifio y bywyd yna. Ac un ffordd o ddisgrifio'r bywyd yna, fel mae'r gyfres yma'n pwysleisio, yw fel bywyd sydd yn troi o gwmpas y 4 eg yna. Nawr, y Sul diwetha, mi soniodd Rhys am y 2 gyntaf, fe soniodd ei ynglyn â gweddi, sef bod presenoldeb Duw a siarad a gwrando ar Dduw yn hanfodol, ac fe soniodd e hefyd ynglyn â gwreiddio, gwreiddio yn air Duw, yn ei bresenoldeb e, ac mewn cymuned gydag eraill. Wel, heddiw, dyn ni'n mynd ymlaen nawr i droi at y 2 nesaf. A'r 2 nesaf ydy galwad a weini. Ond rhaid ni byd o meddwl mae rhyw bynciau ar wahân ydy'r rhain. Nid rhyw bethau i ni ystyried hollol ar wahân ydyn nhw. Cylch ydy mewn gwirionedd. Fedrwn ni heddiw mond ystyried yn galwad ni a'n gweini ni, yngolini yn perthynas ni mewn gweddi, y perthynas personol ni mewn gweddi gyda Duw, ar hyn y mae e'n dysgu yn ei airau. A hefyd, mae'n ffydd ni yn medru bod yn beth gorbersonol a hyd yn oed yn ynysig, os nad ydy'n gweddi a'n gwreiddio ni yn ei airau yn arwain ni at fyw yn wahanol ac at weithredu ar yn galwad ni wrth i ni fod yn gweini. So galwad a gweini, ac wrth i ni edrych ar hynny, mi werth i ni edrych eto ar eiriau comisiwn mawr Iesu i'w ddisgyblion cyntaf. Gwrandwch arnyn nhw. Felly, ewch i wneud pobl o bob gwlad yn ddisgyblion i mi, a'i bedyddio nhw, fel arwydd ei bod nhw wedi dod i berthynas ar tad, a'r mab, a'r ysbryd glân, a dysgwch nhw i wneud popeth dwi wedi ddeud wrthoch chi. Felly, mae'n dechrau efo'r gwahoddiad personol neu ymateb a dod i gredu, ond cychwyn ydy hwnna.
Mae'n golygu bywyd newydd a gwahanol, a mae llythyr Iagon yn atgoffa ni o un peth sydd i fod yn wir am y bywyd yna, sef ei fuddod. Mae Iago 1:22 yn deud, gwnewch beth mae Duw yn ei ddweud, yn lle dim ond clywed y neges a gwneud dim wedyn. So dewch i ni edrych ar y ddau bwynt yna gyda'n gilydd, a edrych yn gyntaf ar galwad. Bod pwrpas gan Dduw i bawb, ac y dylen ni helpu'n gilydd i adnabod doniau a'i datblygu. Nawr mae pwrpas yn bwysig. Dewch i ni fod yn onest, dyn ni gyd eisiau gwybod be dyn ni'n da. Wel, y newyddion i chi a fi y bore yma yw, os ydyn ni eisiau canfod pwy ydyn ni, mae'n rhaid i ni ddod at Dduw yn gyntaf. Fyddwch chi'n gwybod o bosib bod fi newydd athlu pen blwydd reit aredd o cael, a dwi'n blentyn y 60au a'r 70au. Ac un o'r perfformwyr o'n i wrth y modd yn gwrando arno fe yn y cyfnod diwedd y 70au a'r 80au, o dyn yr enw Bryn Hyweth. Ac mewn can sgwennodd ar adeg hynny, oedd e'n disgrifio'r profiad o ddod i nabod Iesu gan ddefnyddio'r geiriau hyn. O ddod i nabod Iesu, oedd e'n deud, for the first time in my life, I'm free, a dyn ni'n deall hynny, dyn ni'n rhydd yng Nghrist, ond wedyn oedd e'n mynd ymlaen i ddeud y geiriau hyn, for the first time in my life, I'm me. Hynny yw, wrth iddo fe ddod i nabod Iesu, oedd e wedi dod i fod yr hyn oedd e i fod. A'r rhan o'r teimlad yma, yn bod ni wedi dod adre, ydy gwybod beth yw ein pwrpas ni mewn bywyd. Nawr, fel gyda pob dim yn y bywyd Cristnogol, mae'n rhaid ni fod yn ofalus i wneud yn siŵr bod ni'n clywed yn iawn beth mae Duw yn deud. A dyna pa mae'r ail eg yna, gwreiddio yn y gair, yn allweddol drwy'r cyfan. Mae'n rhaid i ni bod yn glir am yr hyn mae'r Beibl yn ei ddweud am yn galwad ni. A'r peth cyntaf i sylweddoli yw bod yna sawl galwad, maen nhw'n alwad cyffredinol ar bob un ohono ni, pob Cristion, pob un sy'n dod i ddilyn Iesu Grist. Just o edrych ar eiriau Iesu ar ddiwedd Efengyl Matthew, dyn ni'n gweld mae'n pwrpas ni i gyd, fel ei ddilynwyr ydy, gwneud pobl o bob gwlad yn ddisgyblion i mi, a dysgwch nhw i wneud popeth dwi wedi ei ddweud. Yn galwad ni i gyd yw deud wrth bobl am Iesu, sôn am yr un yma Iesu wedi dweud a'i wneud, a'i hannog nhw a'i helpu nhw i ddod yn ddisgyblion iddo fe. A mae'n negeseuon eraill clir iawn yn y Beibl, bod yna rai pethau eraill yn alwad ar bob Cristion. Mae bob Cristion yn cael ei alw i ddwyn ffrwyth. Mae Ioan 15:16 yn sôn am fynd allan a byw bywydau ffrwythlon. Mae 2 Thessaloniaid 2:14 yn sôn am rhannu ei ogoniant, rhannu ysblander ein harglwydd Iesu Grist. A mae'r llythyr at Timotheus, yr ail lythyr, Pennod 1:9, yn sôn bod pob Cristion i fod yn sanctaidd. Mae Duw wedi'n hachub ni a'n galw i fyw bywyd glân. A mae yna lot o bethau eraill sydd yn alwad ar bob disgybl. Pawb sy'n dilyn Iesu Grist. Ond mae e'n fwy cymhleth pan dyn ni'n trio deall lle ac ym mha ffordd mae pob un ohono ni i fod i wneud hynny. A mae'n y dueddiad i bod yn ymplith ni i feddwl bod rhai pobl wedi cael ei galw a rhai eraill ddim. Dyn ni'n sôn am weinidog yr enghraifft yn cael galwad. Ond prin iawn fyddwn ni'n clywed sôn am rywun yn cael ei alw gan Dduw i weithio mewn swyddfa, neu mewn siop, neu mewn garej. Ac mae hynny'n anghywir. Achos mae'r Beibl yn deud yn glir bod gan Dduw bwrpas ar gyfer pob un ohono ni. Pob un ohono ni.
Dwi'n mynd i ddifynnu un o fy hoff adnodau nawr a gobeithio fyddwch chi ddim wedi diflasu achos dwi bron iawn a difynnu'r adnod yma am bob pregeth dwi wedi wneud dros y 6-7 mis diwetha. Effesiau 20. Neges bwysig i ni fan hyn ynglŷn â bwriad Duw ar gyfer pob Cristion. Mae wedi'n creu mewn perthynas â'r Meseia Iesu i ni wneud yr holl bethau da mae wedi ei trefnu ymlaen llaw i ni ei gwneud. Mae ganddo fe gynllun, mae ganddo fe bethau wedi trefnu i ni wneud. Ac wrth i ni ddilyn y cynllun hynny, mae'n yn gosod ni mewn sefyllfaoedd lle dyn ni medru gweld angen sydd angen sylw, a wedyn defnyddio yn doniau naturiol a'n doniau ysbrydol yn fanna yn gyntaf. A fe alle hwnna olygu rhyw newid cwrs bywyd. Ond y rheol gyffredinol yw bod ni i fod i wasanaethu lle ydyn ni. Fel mae Paul yn deud yn 1 Corinthiaid 7:17, dylai pob un ohonoch chi dderbyn y sefyllfa mae'r Arglwydd wedi'ch gosod chi ynddi pan alwodd Duw chi i gredu. Beth amser nôl yn ystod y flwyddyn diwethaf, o'n i'n edrych yma yn Caersalem gyda'n gilydd ar gyfres oedd yn edrych ar waith yr ysbryd glân yn mywyd y Cristion. A un o'r adnodau pwysica dwi'n meddwl i ni edrych arno yn ystod y cyfnod yni ar y pwnc o doniau oedd hwn achos mae'n sôn am eu pwrpas nhw. Be di pwrpas y doniau? Effesiaid 4:10. Pwrpas y doniau. Mae nhw i alluogi pobl Dduw i gyd i wasanaethu mewn gwahanol ffyrdd mwyn gweld corff y Meseia sef yr eglwys yn tyfu. Dyna be di pwrpas Duw wrth roi doniau i ni. Galluogi pobl Dduw i wasanaethu mewn gwahanol ffyrdd a gweld corff y Meseia sef yr eglwys yn tyfu yn gryf. Mae'r doniau yw croesawu felly. Pam fydden ni ddim eisiau gweld a profi y doniau mae Duw eisiau ei roi i'w bobl i'n helpu ni i wasanaethu mewn gwahanol ffyrdd ac i eglwys Iesu dyfu. Felly mae Duw yn rhoi doniau i bawb sy'n ei ddilyn. A pwrpas y doniau hynny yw nid wneud i ni edrych yn dda neu'n glyfar neu'n ddawnus, ond i wasanaethu pobl eraill ac adeiladu'r eglwys. A Duw ei hun sy'n rhannu'r doniau yna. Y Paul eto yn deud yn 1 Corinthiaid 12:5-7. Mae ffyrdd gwahanol o wasanaethu, ond dim ond un arglwydd sydd. Mae Duw yn gweithio mewn ffyrdd gwahanol drwy wahanol bobl, ond yr un Duw sy'n cyflawni'r cwbl ynddyn nhw i gyd, ac mae'r ysbryd i'w weld yn gweithio y mywyd pob unigolyn lles pawb. Gwrandwch ar y cymal ola eto. Ac mae'r ysbryd i'w weld yn gweithio y mywyd pob unigolyn lles pawb. Nawr, un pwynt pwysig iawn i ni wneud ar y pwynt yma yw bod rhaid ni warchod rhag un peryg. Y peryg yw, pam dyn ni'n sôn am ddoniau, bod tueddiad i ni feddwl dim ond am y doniau amlwg a chyhoeddus. Yn bwysig bod ni'n sylweddoli, mae'r Testament Newydd yn cynnwys rhestrau o'r doniau ysbrydol y mae Duw yn ei rhoi. A mae'n rhestru hyd at 19 o ddoniau gwahanol. Ac wrth gwrs mae'r rhai ohonyn nhw yn fwy amlwg ac yn fwy cyhoeddus. Mae'n sôn am dysgu, proffwydoliaeth, gwirthiau, tafodau. Ond gwrandewch ar rai o'r lleill. Annog, bugeilio, dangos trigaredd, gwasanaethu, a hyd yn oed y peth boring yna, gweinyddiaeth. I gyd yn ddoniau mae Duw yn ei roi i'w bobl a maen nhw'n rhoi llai amlwg, ond maen nhw'n allweddol. Ond sut dyn ni'n medru adnabod pa ddoniau ysbrydol neu naturiol mae Duw wedi roi i ni? A'r peth pwysicau i ddeud ynglŷn â hyn yw nad ni
ydy'r bobl gorau i benderfynu hynny drosto'n ni'n hunain. Achos mae yna siawn sgolew i ni gael hynny yn anghywir os dyn ni'n gwneud o'n pen a'n pastwn yn hunain. Falle bod rhywbeth yn taro ni neu ryw syniad yn dod i'n pen ni. Na roi enghraifft i chi. Okay? Dwedwch yr enghraifft nawr bod fi'n teimlo dros gyfnod o wythnosau mod i wedi cael y ddawn o gyfleu yr efengyl trwy ddawns creadigol. Okay? Mae'n siŵr bydd rai sy'n nabod fi'n chwerthu'n adre nawr. Okay? Bod fi'n teimlo bod fi wedi cael y ddawn i rannu'r efengyl trwy ddawns creadigol. Nawr mae unrhyw un sydd yn nabod fi yn mynd i fod yn sgrechian ar y sgrin nawr yn dweud, na, paid. Dwi ti ddim wedi cael y ddawn. Dim ots pa mor gryf wyt ti'n teimlo, beth diw'r ddawn yna ddim gen ti. Hwna'n esiampl onest, ond y gwir yw, pan dyn ni'n sôn am fi yn nabod fy noniau hun, I'm not to be trusted. Ddim ar fy mhen fy hun, a dyna pam. Mae'r eglwys ar hyd y blynyddoedd wedi arfer trefn lle mae pobl ddiw gyda'i gilydd, yr eglwys, yn adnabod y doniau ysbrydol a naturiol mae Duw wedi roi i rywun o'i plith. A mae hynny'n weithiau'n amlwg iawn, ond weithiau mae'n cymryd amser, ond mae'n bwysig iawn bod hynny'n digwydd. Mae Duw wedi galw pob un ohono ni sy'n ei ddilyn i wneud pethau penodol, ac wrth yn galw ni, mae wedi ein donio ni gyda doniau naturiol ac ysbrydol mwyn gwneud y pethau hynny. Beth am i bob un ohono ni fod yn meddwl ac yn gweddio nawr, beth yw galwad Duw arna i? Pa ddoniau y gall fod wedi ei roi neu i fod yn dymuno ei roi i mi? Ac os oes pethau fel yna'n dechrau'n taro ni, beth am drafod hwnna? Trafod efo Rhys, trafod efo rhywun o'r tîm arwain, trafod os ydych chi'n aelod o grŵp cymuned, trafodwch efo rhywun yn eich grŵp cymuned, trafodwch efo arweinydd y grŵp cymuned, mwyn i ni ddechrau ar y broses yna o adnabod pa ddawn y Duw wedi roi i chi, gan gofio mae pwrpas nhw ydy gwasanaethu'r eglwys ac gwasanaethu eraill ac adeiladu corff Crist mwyn i ni ddefnyddio'r dawn hynny o fewn yr eglwys. Un bai yn amlwg arno ni fel capeli ac eglwysi yw bod mae gynnon ni'n trefniadau yn does. Mae gynnon ni'r pethau dyn ni'n bwriadu wneud, a wedyn dyn ni'n croesawu pobl i fewn a gweud, wel dyma beth dyn ni'n gwneud, reit, sut ydych chi'n medru ffitio fewn i hynny nawr? Wel, chydig o flynyddoedd yn ôl, mi ddarllenes i lyfr o'r enw The Trellis and the Vine. A'r darlun sy'n tu cefn i'r pennawd yw, chymod, chi wedi gweld wynwydden yn tyfio, weithiau mae rhywun yn rhoi rhyw strwythyr, rhyw ffram, mwyn i'r wynwydden a'r canghennau dyfu trwyddo fe. Mae hwnna'n un darlun o'r eglwys. Achos y canghennau ar wynwydden ydy Iesu a ni'n canghennau yn byw yn bywydau. Ond weithiau, fel eglwysi, dyn ni'n rhoi gormod o sylw i'r ffram, dyn ni'n rhoi gormod o sylw i'r trelis, yn hytrach na meddwl, ha ffordd mae Duw yn rhoi bywyd, ha ffordd mae Duw wedi donio rhywun. A wedyn bod ni'n galluogi pobl sydd wedi cael dawn gan Dduw i wasanaethu a dilyn yr alwad yna fel unigolyn, ond fel aelod o'r eglwys, fel un o deulu pobl Dduw. So dyna ni galwad. Dewch i ni edrych ar yr ola nawr, weini. Sef, yn bod ni i fod yn bobl sy'n gwasanaethu Crist drwy'r eglwys ac yn y gymuned a'r byd. A mewn gwirionedd, dyn ni wedi cyffwr lot ar hwn yn barod, achos un elfen allweddol o'n galwad ni yw weini neu wasanaethu mewn ffyrdd arbennig. A dyle hyn ddim fod yn syndod i ni. Wedi'r cyfan, wedi'n galw i ddilyn Iesu ydyn ni, a dewch yn ei wrando ar be mae Iesu'n deud amdano ei hun. Yn Mathew 20:28, wnes i hyd yn oed ddim disgwyl i bobl eraill fy ngwasanaethu i, des i fel gwas, i aberthu fy mywyd, mwyn talu'r pris i ryddhau llawer o bobl. Dyn ni angen
annog yn gilydd i wasanaethu mewn ffordd sy'n adeiladu'r eglwys, defnyddio'r doniau mae Duw wedi rhoi i weinidogaethu o fewn yr eglwys ac edrych am gyfleon i wasanaethu'r gymuned yn nerth Crist. A mae'r cymal ola'n yn bwysig, yn nerth Crist. Gwrandwch ar 1:4 adnod 10. Mae Duw yn ei haelioni wedi rhannu rhyw ddawn neu gilydd i bob un ohonoch, pwynt yna eto, wedi rhannu rhyw ddawn neu gilydd i bob un ohonoch, a dylech wneud defnydd da ohoni drwy wasanaethu pobl eraill. Beibl yn glir iawn. O ddilyn esiampl Iesu fel yn hathro ni, a dyna be mae disgybl i fod i wneud, fe fyddwn ni yn gweini ac yn gwasanaethu. A mae gair Duw yn rhoi lot o enghreifftiau i ni o sut ni medru gwneud hynny. Mae'n sôn am fod yn groesawgar i rai dieithr. Mae Hebreaid 13:2 yn dweud, peidiwch stopio'r arfer o roi croeso i bobl dieithr yn eich cartrefi. Cofio'r rhai sydd mewn carchar a rhai sydd yn dlawd. Chi'n gofio Iesu Grist yn gofyn, yn dweud, da iawn os ydych chi wedi gofalu am y bobl mewn carchar a gofalu am y tlawd, a wedyn y disgyblion yn dweud, dyn ni rioed di gweld ti mewn carchar ac yn dlawd. A wedyn fe'n dweud, credwch i fi, pan wneithoch chi helpu'r person lleiaf pwysig sy'n perthyn i mi, gwneithoch fy helpu i. A gofal am blant. Be wedodd Iesu? Yn Matthew 18, adnod 5. Mae pob bynnag sy'n rhoi croeso i blentyn bach fel yma am ei fod yn perthyn i mi, yn rhoi croeso i mi. Mae'n deud lot yna sut dyn ni fod i fyw o fewn y gymdeithas yma, o fewn y byd yma, dyn ni'n byw yno fe. A mae hwnna'n batrwm i bobl ddiw ar hyd yr oesoedd. Os ewn ni nôl i lyfr Jeremia, dyn ni'n darllen ar y nodau yma yn pennod 29, adnod 7. Duw yn siarad efo bobl sydd wedi cael eu cludo i wlad bell gan bobl oedd yn ei gorthrymu nhw. A mae'n deud wrthyn nhw, gweithiwch dros heddwch a llwyddiant y ddinas lle dwi wedi mynd â chi'n gaeth. Gweddiwch ar yr arglwydd drosti ei llwyddiant hi fydd eich llwyddiant chi. Ac mae hynny'n neges amserol iawn i chi a fi. Dyn ni'n byw ar adeg lle mae gynnon ni lai a lai o ffydd yn y cymdeithas ni, lai a lai o ffydd yn llywodraethau ni. Dyn ni fod i weddio drostyn nhw. Dyn ni fod i wasanaethu yng nghanol hynny. Dyna oedd neges Duw i'r bobl oedd yn y geithglyd, a dyna neges Duw i ni hefyd. Wrth feddwl am wasanaethu a gweini, dewch i ni fod yna ar wahân i unrhyw beth arall. Dewch i ni fod yn ymarferol a gofyn i ni hunain. Os dyn ni ddim yn gweini ac yn gwasanaethu lle dyn ni'n gweld angen, sut y fedrwn ni ddisgwyl i bobl wrando arno ni? Ond mae patrwm y Beibl yn hollol wahanol. Yn aml iawn, pan dyn ni'n sôn ynglyn â rhannu efo pobl ynglyn â Iesu Grist, dyn ni'n licio dyfynnu adnod yn llythyr cyntaf Pedr, 1:4 adnod 15. Mae'n adnod gyfarwydd iawn. Byddwch barod bob amser i roi ateb i bwy bynnag sy'n gofyn i chi esbonio beth ydy'r gobaith sydd gynnwch chi. A mae hwnna'n dysgu ni bod ni fod i ddeud wrth bobl ynglyn â Iesu Grist. Ond sylwch eto ar yr adnod. Dwi ddim jyst yn sôn am ddeud wrth bobl am Iesu. Mae'n neges dyfnach yma, achos y patrwm sydd fan hyn ydy bod pobl Duw yn byw yn wahanol. Mae pobl eraill yn edrych ar y ffordd mae pobl Duw yn byw, a maen nhw'n gweud, hang on, mae'n rhywbeth gwahanol am y bobl yma. Mae'n obaith yna. Ac oherwydd bod nhw'n gweld hynny, maen nhw'n gofyn. A pan maen nhw'n gofyn, mae pobl Dduw yn cael deud. Dyna di'r patrwm. Byw yn wahanol, gweini, gwasanaethu, dangos gobaith, rhannu cariad, a wedyn pobl yn gofyn i ni. A wedyn ni wedyn yn barod i roi ateb i bwy bynnag sy'n gofyn am beth ydy'r gobaith sydd gynno ni. So dyna'r ddau eg
ola. Dyn ni di'ch dychryn chi. Di'r darlun yma o fywyd disgybl chydig bach yn scary. Cofiwch bod yr un sy'n eich galw chi a fi i fod yn ddisgyblion yn arglwydd sydd yn nabod ni ac yn caru ni. Ac mae'n cynnig nerth i ni fedru ei ddilyn e. Grandwch ar llythyr cyntaf Pedr, pennod 4, adnod 11. Dylai pwy bynnag sy'n gwasanaethu pobl eraill wneud hynny gyda'r nerth mae Duw yn ei roi. Mae e am i ni ddilyn e yn ei nerth nid yn y nerth yn hunain. A cofiwch hefyd, mae'r agwedd gorau o gael yw bod yn ymwybodol o'n gwendid ni, ond yn ymwybodol hefyd o'i nerth e. Fel mae Paul eto'n deud yn ei ail lythyr at y Corinthiaid, pennod 12 adnod 9, mae fy haelioni i, neu fy ngras i, yn ddigon i ti. Mae fy nerth i yn gweithio orau mewn gwendid. Felly dyna ni. Gweddi, gwreiddio, galwad, weini. Disgrifiad o fywyd disgybl a rhythm ar ein cyfer ni fel aelodau. Dyna'r bywyd y mae Iesu wedi'n gwahodd ni iddo fe. Dyna'r bywyd mae Iesu yn ein gwahodd ni iddo fe. Ac mae'r bywyd hwnnw yng nghwmni ac yn nerth arglwydd sy'n yn caru ni gymaint nes iddo fe farw drosto ni. Fel y byddwn ni'n cofio o'r ffwrdd cymyn mewn munud. Ac mae'n caru ni gymaint ei fod e am i ni brofi bywyd llawn, gwerthfawr, heriol a chyffroes. Dewch i ni weddio. O Arglwydd da, dyn ni'n diolch i ti am yr alwad yma, y gwahoddiad yma ti'n rhoi i ni fod yn ddisgyblion i ti. Y gwahoddiad yma i ni ddod i siarad gyda ti a dynabod ni'n bersonol drwy weddi. Y gwahoddiad yma i ni ddod i wybod mwy am dy gynllun di drwy'r gair. Am y gwahoddiad yma i ni sylweddoli'r alwad wyt ti'n gwneud ar yn bywydau ni, am y gwahoddiad yma i ni weini a gwasanaethu yn dy nerth di ac ar dy ran di. Ac Arglwydd, pan dyn ni'n meddwl am hynny, dyn ni'n teimlo yn annigonol. Dyn ni'n teimlo bod ni ddim yn ddigon da, ac wrth gwrs tydyn ni ddim. Ond lle dyn ni'n wan rwy ti'n gryf. Lle dyn ni'n ddryslyd rwy ti'n glir. Felly helpa ni, Arglwydd. Helpa ni. I feddwl am y pethau yma. I roi'r pethau yma ar waith yn ein bywydau ni. Mwyn adeiladu dy deyrnas di. Mwyn ymestyn dy deyrnas di yn ein plith ni, yn ein tref ni, yn ein pentre ni, yn ein hardal ni, yn ein gwlad ni, yn ein byd ni. Dyn ni'n gofyn hyn oll yn enw Iesu. Amen. Wel, fyddwn ni'n troi mewn munud at y cymyn yng Nghwmni Rhys, felly cofiwch estyn yr elfennau os ydych chi heb wneud eto. Ond cyn hynny, dyn ni am gael jyst un can sy'n mynd â ni drwy rai o'r gwirioneddau sylfaenol yna sy'n codi o air Duw. Dyle ni reiddio yn ffydd ni ynnyn nhw, ac mae'n dda myfyrio arnyn nhw cyn troi at fwrdd y cymyn sydd yn atgoffa ni am aberth Iesu sy'n nghanol hwn i gyd. Dewch ni wrando nawr. Dragwyddodau, yr un sy'n creu pob dim, holl alluon.
Iesu Grist y mab, Iesu'n gwaredwr. Crediw na fy niw dad sanctaidd, crediw na fy niw y mab, crediw na fy niw yr ysbryd, fy niw sy'n drio ni, crediw na fy yr atgyfodiad, fe godaf gydag ef, fy nghyffes i yw harddenw Iesu. Ein barnwr a'n gwarchodwr, ar groes dan ni deudad, ma ddeian ddaeth ymhlith. Disgynnais di'r tywysg, ond codais eto'n byw, dy orsedd sydd dros byth. Crediw na fy niw dad sanctaidd, crediw na fy niw y mab, crediw na fy niw yr ysbryd, fy niw sy'n drio ni, crediw na fy yr atgyfodiad, fe godaf gydag ef, fy nghyffes i harddenw Iesu. Reda fi yno ti, reda fi ti bod i'n byw, reda fi mae Iesu Grist yw'r ion. Reda fi yno ti, reda fi ti bod i'n byw, reda fi mae Iesu Grist yw'r Crediw na fy niw dad sanctaidd, crediw na fy niw y mab, crediw na fy niw yr ysbryd, fy niw sy'n drio ni, crediw na fy yr atgyfodiad, fe godaf gydag ef, fy nghyffes i harddenw Iesu. Crediw na fy niw dad sanctaidd, crediw na fy niw y mab, crediw na fy niw yr ysbryd, fy niw sy'n drio ni, crediw na fy yr atgyfodiad, fe godaf gydag ef, fy nghyffes i harddenw Iesu. Fy nghyffes i harddenw Iesu. Fy nghyffes i yw harddenw Iesu. Crediw na fy niw dad sanctaidd, crediw na fy niw y mab, crediw na fy niw yr ysbryd, fy niw sy'n drio ni, crediw na fy yr atgyfodiad, fe godaf gydag ef, fy nghyffes i yw harddenw Iesu. Crediw na fy mewn byw'n dragwyddol, crediw na fy ngwrifdod mair, crediw na mewn byw'n dragwyddol, crediw na fy ngwrifdod mair, crediw na fy mysaint mewn gymundo, dag yn dy eglwys lan, crediw na fy yr atgyfodiad, a Iesu'n dod mewn bri, fy nghyffes i harddenw
Wel, bore da ffrindiau. Mae o'n braf cael dod at yn gilydd yn arbennig nawr o gwmpas bwrdd y Cymun. Diolch i Arwel sydd wedi arwain yr Oedfa hyd yma, bore yma. Nawr, bore yma mae dod at fwrdd y Cymun yn fwy arbennig ac yn fwy neilltuol falle oherwydd bod hi hefyd, wrth gwrs, yn Sul y Cofio. Ac i ddweud y gwir, mae dod at fwrdd y Cymun ar Sul y Cofio yn atgoffa ni fel Cristnogion beth yle yn osgo ni i fod, beth yle yn postio ni i fod wrth yn bod ni yn cofio. I ni'n cofio yn edfeirol ac yn wylaeth, ac nid yn fuddugoliaethus. I ni yn cofio fel rhai sydd yn dolirio achos bod ni yn dilyn un na ddewis gael i ddolirio mwyn i ni gael maddeuant a bywyd. I ni yn cofio fod Iesu wedi marw dros i elynion yn hytrach na trechu i elynion. Fel dwedodd Gwilym Hiraethog yn un o'i emynau, nid arbedodd ond traddododd, ef dros ein pechodau i gyd. Taro'r cyfaill arbed gelyn, felly carodd Duw y byd. A dyna pam yn bod ni yn cael dod at fwrdd y Cymun. I ni ddim yn dod at fwrdd y Cymun yn llawn ohono ni yn hunain, ond yn hytrach, i ni'n dod fel rhai oedd yn elynion i Dduw, oherwydd yn gwrthryfel, oherwydd yn hunanoldeb, oherwydd yn pechod ni. Ond mae Iesu yn creu lle o gwmpas i fwrdd i rai oedd yn elynion, achos bod wedi marw drosto ni, achos bod wedi dewis yn caru ni. Nawr mae yna gyd-estyn ehangach i fwrdd y Cymun bore yma hefyd. Mae llyged y byd ar America, gwlad sydd wedi cael ei ffygynu gyda un ochr mewn gorfoledd ac ochr arall yn siomedig ac un dyn yn pwdi. A ddywedodd yr emynydd David Charles, llywodraeth faith y byd sydd yn ei llaw. Mae'n tynnu yma i lawr yn codi draw. Trwy bob helyntoedd blin, terfysgoedd o bob rhyw, dyrchafu'n gyson mai, deyrnas ein Duw. Ac felly, yng ngoleuni y gwirionedd yna, o gwmpas bwrdd y Cymun bore yma, yn America a trwy y byd, mae yna bobl yn dod o gyfeiriadau gwahanol. Mae yna bobl yn dod o wahanol bleidiau gwleidyddol. Mae yna bobl sydd yn deffro bore yma mewn siom, mae yna bobl sy'n deffro bore yma mewn gorfoledd. Ond y pwynt ydy, da ni gyd yn dod at yr un bwrdd. Oherwydd yn bod ni gyd yn plygu o flaen yr un groes a'r un Meseia. Mae'r gwahaniaethau rhwngddo ni'n aml yn teimlo fel rhai dofn, ond dydyn nhw ddim yn ddoluriau rhy ddofn nes bod Iesu wedi delio gyda nhw ar y groes. Ac felly mae yna wahoddiad i bawb sydd wedi gweld eich angen i dderbyn maddeuant, wedi gweld yn bod ni yn bechaduriad sydd angen gwaredwr. A mae yna wahoddiad i bawb sydd wedi troi at Iesu fel yr ateb, fel i gwaredwr, i ymuno gyda ni o amgylch bwrdd y Cymun bore yma. Dyw bwrdd y Cymun ddim yn fwrdd i un teip o bobl yn arbennig. Dyw e ddim yn fwrdd i bobl o gefndir arbennig, o deip arbennig, ond mae e'n fwrdd i bawb sydd wedi troi at Iesu. Gadewch i ni weddio. O Dduw Dad, wrth i ni droi at fwrdd y Cymun nawr, i ni'n gofyn i ti helpu bob un ohono ni i roed pethau mewn trefn, i gyflwyno'n calon i ti, ac i helpu ni gael yr osgo, y postio cywir wrth i ni ddod o dy flaen di. Maddau ni am fod yn llawn o ni yn hunain yn llawer rhy aml.
Maddau ni am feddwl yn bod ni'n gallu sortio'n bywydau allan ar ben yn hunain. Ac yn hytrach, helpa ni gyd i gael osgo edifeiriol nawr. Osgo sydd yn sori am y poen, y beiau, y pechodau da ni'n gwneud sydd wedi torri'n perthynas ni efo pobl eraill ac yn fwy difrifol yn torri'n perthynas efo ti. Ond y ddiw dad, wrth ddod at Fwrdd y Cymuned, ni'n diolch fod y berthynas na gafodd ei thorri nawr wedi iachau trwy waed Iesu ar y groes. Felly o ddiw dad, fel eglwys, i ni'n dod at yn gilydd nawr o gwmpas Bwrdd y Cymuned. I ddiolch, i gofio ac i ddathlu bod dy farwolaeth di yn dod â bywyd newydd i ni. Amen. Nawr yn y swper olaf, mae Iesu yn rhannu y swper yma gyda'i ddisgyblion ac yn dweud wrthyn nhw i wneud hyn bob tro maen nhw'n cyfarfod mwyn cofio amdano fe. A mae Iesu'n defnyddio dau symbol i esbonio beth sy'n mynd ymlaen. Mae'n defnyddio y bara sydd yn arwydd o'i gorff ac yna y gwin sydd yn arwydd o'i waed. Ac felly gai eich gwahodd chi i gymryd y bara a'r gwin gyda fi nawr wrth i ni gofio am aberth Iesu drosto ni. Ac wrth iddo fwyta, cymerodd fara, ac wedi bendithio fe'i torodd a'i roeddent a dweud, cymerwch, hwn yw fy nghorff. Nawn ni gymryd y bara yn gyntaf. Wedyn, dyma Iesu yn mynd mlaen wedyn at y gwin ac yn esbonio bod hwn yn symbol o'i waed e. Dydy aberth o'r math yna ddim yn rhan o'n addoliad ni heddiw. Mi oedd e i bobl Dduw yn yr Hen Testament, ond oedd hynna gyd yn gysgod o'r un aberth. Byddai'n neud iawn am bechod ddoi, heddiw ac yfori, sef aberth Iesu ar y groes. Ac ni'n cymryd y gwin felly fel arwydd i'n atgoffa ni o waed Crist. A chymerodd gwpan ac wedi diolch fe'i rhoddodd iddynt ac yfodd pawb ohono. Dwedodd Iesu, hwn yw fy ngwaed i, gwaed cyfamod sy'n cael ei dywallt mwyn llawer. Yn wir, rwy'n dweud wrthych na dyfaf byth mwy o ffrwyth y winwydden, hyd y dydd hwnnw pan yfaf ef yn newydd yn nheyrnas Dduw. Ac wedi iddynt gan i emyn, eithant allan i fynydd yr olewydd. Ac felly i barhau gyda'n myfyrdod ni o amgylch y groes a Bwrdd y Cymuned, i ni mynd uno gyda'n gilydd i ganu emyn arall nawr. Barod y fywyd di, a dorwyd fy mwyn, dy gorff a roed ar groes, i'm gwneud yn gyflawn, cofio fy copan llawn, dy walltwyd fy mwyn, yn roedd gyfamod di, yn llef ymhechod i. Alleluia, roi'n byw fy mywyd
gofio. Alleluia, fe gofiaf dy ddewyd di. Wrth gerdded ffordd y groes, mewn ofna dychryn mawr, cael llunio Crist o mewn, wrth ddilyn ôl dy droed. Alleluia, rwy'n byw fy mywyd i'th gofio. Alleluia, fe gofiaf dy ddewyd di. Os byth y golla fi fy ffordd, os byth y gwada fi dy ras, atgoffa fi o'r bris a'r oest. Alleluia, rwy'n byw i'th gofio di. Bios mor dda i mi. Bios mor dda i mi. O lle fyddwn i heblaw amdana ti, amdana ti. Bios mor dda i mi. Bios mor dda i mi. O lle fyddwn i heblaw amdana ti, amdana ti. O'r dyfnder mawr i uchder nip, o'r dwyrain i'r gorllewin pell, y mae dy rasting hario i. Nes edrych yn dy wyneb di, nes cwblhau fy olaf ras, atgoffa fi dy fod ar waith. Alleluia, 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 rwy'n byw i'th gofio di. Wel, diolch i Arwel am arwain ni yn y gan yna oedd yn gorffen yn myfyrdod ni o gwmpas bwrdd y cymen bore yma. Nawr, jyst i orffen, falle o'ch chi'n cofio reit ar y dechrau nath Arwel roed tasg i'r plant oedd yn gwylio, a mae yna rai lluniau wedi dod mewn. Y dasg oedd i dynnu lluniau o wahanol ffyrdd y gallwn ni weini a gwasanaethu pobl fel disgyblion i Iesu. Nawr, fi'n falch o ddweud bod Caleb wedi mynd cam yn bellach na jyst tynnu llun, a bod na fodel Lego wedi cael ei adeiladu yn dangos sut gallwn ni weini. Felly, mae'n siŵr bod chi falle methu gweld ar y sgrin fyna, ond yn yr olygfa Lego yma, mae yna rhywun wedi disgyn, ond mae yna rhywun yn gofalu ar ôl y dyn bach Lego sydd wedi disgyn. Oce, nawn ni roed y llun ar Facebook wedyn, syniad da, Arwel. A wedyn mae Lydia di sgwennu allan, chwarae teg, sawl ffordd y gallwn ni weini a gwasanaethu pethau. Tacluso ystafell wely, Cadog, ti'n clywed? Dyna un ffordd y gallu di wasanaethu Iesu a gwasanaethu dy fam a dy dad rhywun pryd. Gweddi dros rhywun, wrth gwrs. Ysgrifennu cerdyn i rhywun. Wedyn mae yna rai pethau wedi dod mewn hefyd o di y Gwylims. Gwasanaethu mynd i siopa ar ran rhywun. Janglo, sef
os ydw i'n deall yn iawn o gyfieithu i Gymraeg pawb arall, y siarad efo phobl ar y ffôn, rhoi bwyd i bobl, annog pobl. So diolch am hynna, diolch i chi blant sydd wedi danfon y lluniau a models Lego mewn. Ond wrth gwrs, mae'r neges yn her i bob un ohono ni, sut y gallwn ni ddarganfod yn galwad fel disgyblion a gweini wedyn yn enw Crist. Nawr, jyst i atgoffa chi ynglyn â'r sesiynau Zoom sydd yn dilyn yr Oedfa, mae croeso i'r ieuenctid a'r oedolion ifanc fynd i'r sesiwn Zoom ac i gysylltu efo Jan neu Lowry am y cod ar gyfer hwnna. A wedyn mae yna groeso i pawb arall o bob oed, os ydych chi yn aelod yng Nghaersalem neu ddim, i ddod i clwb coffi Caersalem ar Zoom, a mae'r cod ar y sgrin nawr, a newn ni bostio fe ar ein tudalen Facebook. Ond jyst i orffen bore yma, gewn ni uno gyda'n gilydd i adrodd y fendith apostolaidd gyda'n gilydd. Gras ein harglwydd Iesu Grist, a chariad Duw, a chymdeithas yr ysbryd glân, a fyddo gyda ni oll o'r awr hon ac hyd byth. Amen.